Sin duda alguna, los plugins integrados junto a FL Studio son geniales y puedes obtener resultados profesionales con ellos. Pero todos sabemos que no solo ImageLine desarrolla excelentes plugins, sino que al contrario, existe una gran gama de plugins allá afuera esperando por nosotros. ¿Ya has comprado o descargado algunos plugins y no sabes cómo instalarlos? Pues quédate y el día de hoy aprenderás a cómo añadir plugins en nuestro FL Studio. Organiza tus plugins en una ruta específica. Al igual que al agregar sample packs, es importante que tus plugins se encuentren en una ruta específica. Crearé una carpeta llamada plugins. Normalmente utilizarás dos categorías de plugins, una de sintetizadores e instrumentos y otra de efectos. Así que crearemos dos nuevas carpetas dentro de la carpeta plugins, una llamada sintetizadores e instrumentos y otra llamada efectos. Ya tenemos el lugar donde ubicaremos nuestros plugins, pero todavía nos queda la gran interrogante. ¿Cómo los instalo? Y la respuesta es, depende. En algunos casos vendrán en formato .dll, dentro de un archivo comprimido. En este caso, extraeremos el .dll y lo moveremos a la carpeta donde se encuentran nuestros plugins. Y en otros casos vendrá en formato .exe, o sea, un ejecutable. Algunas veces dentro de un archivo comprimido. En este caso, extraeremos el ejecutable y lo instalaremos como hacemos con cualquier otro programa. Damos Next, seleccionamos la versión según la arquitectura de nuestro computador, ya sea de 32 o 64 bits, y recordando que FL Studio trabaja con el formato BST en Windows. Y ahora seleccionaremos la ruta en la cual se encuentran todos los demás plugins. La dirección Steinberg es una ruta por defecto muy común. Si deseas instalar tus plugins aquí, no hay problema. Damos Next y por último, instalar. En algunos casos la instalación variará. Luego de haber instalado cualquier plugin, es necesario hacer un escaneo. Pero antes nos debemos asegurar que la ruta en la que se encuentran nuestros plugins se encuentre agregada en la lista de búsqueda. Si no es así, como es mi caso porque he creado una ruta personalizada, vamos hasta Options y en el apartado System daremos clic en Manage Plugins o Gestionar Plugins. Se abrirá el administrador de plugins de FL Studio. Para agregar una nueva ruta a la lista, daremos clic en el icono para añadir carpetas. Y buscamos la carpeta donde se encuentran nuestros plugins. Damos en aceptar y procedemos al escaneo de plugins. Esperamos unos segundos y buscamos en la lista. Damos clic en el check y listo. Podemos cerrar la ventana. Solo queda agregar el plugin como generador, si es un sintetizador o un instrumento. O en el mixer, si es un efecto. Si eres nuevo utilizando FL Studio, te invito a ver más videos de esta serie. Y si no eres tan nuevo, míralos tú también. Sin duda aprenderás mucho más. Si mi contenido te pareció realmente útil y relevante, suscríbete y activa las notificaciones dando clic en la campana. Y pues nada, si pagan su internet, nos vemos en un próximo video. ¡Chao!